Jichhasti khaysa municipio de Pucarani markata yatiyarakiñäni. Arumanthi sábado 19 de noviembre apatarakiniwa mä jach'a phunchhäwi. Aksa tuqinxa Festival de Danzas y Música Autóctona kunaymani nayrja thuqt'aw phust'äwinakaw uñacht'ayatarakini. Provincia Los Andes, municipio de Pucarani markanxa, música y danzas autóctonas jach'a phunchhäwiwa apasirakini jutiri sábado 19 urunaka saraqataru noviembre lapaka phaxsitxa. 400 jila thuqt'iri phust'iri markachirinakawa purintanipxarakini k'uchirt'asiñatakixa, kunatixa chikancht'asitaki uksa tuqirux 12 cantones. 8 alwa pachata qallantasaxa chika urukamawa amtäwixa phuqt'asirakini, uksa tuqiruxa gobierno municipal Pucarani markana alcalde Francisco Hidalgo irpirina p'iqiparuxa concejales ukhamaraki autoridades sindicales originarios jupanakas purt'anipxarakiniwa amt'añataki markanakasana saräwinakapa. Sapa marawa aka amtäwixa phuqt'asirakitapa. Uñaq uñaqapiniwa kullakanakasa isthapt'asipxi, ukhamaraki jilatanakasa taqi k'uchisiña chuymampiwa phusant'apxarakiritapa. Municipio Pucarani jach'a jiliri tatanakasa, mamanakasa, saräwinakarjamawa qallant'apxarakini aka jach'a phunchhäwinxa. Kunjamatixa qhanañcht'ataki Constitución Política del Estado tayka kamachinxa promueve y preserva la diversidad cultural, kunatix sañ munki markanakan saräwinakapsti nayrarupini irpsum sasina.